Dobro, te zapam. Evo kilo divu. Pusti mi, ajde, ne, pusti! Živice, aj ka nama jedno s njim. Daj mi ruže, daj idemo. Evo te. Zato špek je neka. Jes bile, kako si bile? A baš uljenice. Ajde, reći. Ovo da nas znaš, da snima, vidi ti, ja ne vidim da snima. Znate kako je sada da snimite slobodno. Aj ovog čelavog, ovog doktora čelavog. Probali kobajsi, čvarku i đuriju. Sad evo mokrinski. Ali ovo nisu mokrinski čvarci. Krenulo je gleda je stalo. Naprema. Neće još. Pazi! To je njegova gusta, to se on zabunio. Ovo ide put. Ljubomorni. Može da se desi to popet. Ti gledaš, evo, moj 30 minuta. Jedan. Ovo malo je bio tamo.
Pošto u stvari kao ovo ovaj mali štanjak, ovaj samo savjez vidi. Čekaj, vidi. Ajde gusana da uvedu.